Laithangnai sal kisa swkang social media o viral wngwi tongmani lamani side wall samung takjak thani it khogwi phalwi chalaio hwnwi kok sinajaknai wngkha 26 Asrambari constituency ni YTF General Secretary Sunil Debbarma tei Vice Chairman Sumindra Debbarma mungwi kok sinajakmani. Abono twino tini srai srai ground report o thangwi sogwikha kwbangma hor jorao it khogwi phalkha eba it khogwi narwkha hwnwi ereng ereng majra berjakmani srai srai mangpili kasawi phaikha. Obo hai kheno dadak sidak srai srai sawi khwnarikha Vice Chairman Sumindra Debbarma tei 26 Asrambari constituency ni YTF General Secretary borok gwnang Sunil Debbarma tei o samung tangni thani site manager wngwi samung tangwi tongnai tei malkhung mothornai ni audio viral wngmano teibo srai srai sawi khwnarikha. Patimung wngkha 26 Asrambari constituency bai khopjak Bon Bazar 4 nong ward o kaisa side wall ni samung tangjagwi tongthani o patimung wngmani. Obo hai kheno tamo sakha khwnai naidi, Bureau Report, North East TV. Naitongnai khapangni takhuk tei bukhuksong joto North East TV naitongnai rokno lamsogo norokno haino hai chwng sokpaikha. Norok nugwi mankha na miya hai sal kisa swkango social media o kaisa viral wngmani, mo wngkha 26 Asrambari constituency ni bising khopjak Bon Bazar. Bon Bazar ni o amchaio kaisa side wall drain swnamwi tongmani, hapangni phasing tei sep rwjakmani yango phunukdi mangpili tisanai. Oro o drain mo hwnkha khe yang saka hwnkhe lahar, hwnkhe oro hwnkha khe pukhri tongo kwcharo, oro o wall riwi tongmani o drain. O jagani no thik samung khlai rinani bagwi yango it dungjak, ani gana bo norok nugwi mankha na, yango it dungjak. Mo it hwnkha khe a wall swnamnani bagwi phaimani. Pheba oro gothona kaisa achai thangkha, oroni it no horo khogwi phalaimani, hai khe ba phalo hwnwi phalai, phaljakha, hai khe ba phalwi chalaikha, obo hai khlaiwi kaisa viral wngmani social media o belai kheno pheba. Abono twino tini chwng oro North East TV wngwi ground report o phai sokpaikha mangpili no srai srai khlainani bagwi. Mane thik thik obo it khogwi de phaljakha, hai khe ba abo kubuni mangpili da wngwi tongkha, eba khe ba o je audio viral wngmani abo saborok, hai khe ba borokni abo bo jagani audio viral wngkha, mo Bon Bazar ni audio viral da wngkha, abono twino srai srai chanani bagwi phai sokpaijak, hwnkhe phaidi boni khuktwino srai srai khwnalaino tamo sakha borok. Takhuk tamo bagwi ringmani chwng sa. Nongmani himan karon abo wngkha, miya sarigo kaisa news nukmani je ani bumungo tei chini o jagani vice chairman ni bumungo je hamya mane ekta news nohorkha. Hingke amoni bagwi ang nugwi tong si maliya, amo bagwi nokno ni tini o jaga ni hina nangkha, karon nok nugumo news viral khaima hai. Hingke amo bagwino nokni twino omo mane sachinai ta. Hingke o jaga pura puri daityo jaga je kam khaimani pura puri ani thini no malik hand over khe rijak. Je o jaga labour hoite ani rang, angno rang rwo, hingke je cement hoite angno pai o jaga thepai tongo, it bo angno ri tongo. Hingke ani manwi khe kundino ang khogwi pha phalno ba. Amtwi khe kaisa ani bumungo kaisa borok mane hamya borok wngo tikraikha. Miya o je news o nukmani. Hingke ute hai onek borok rok tongna je ani ukurugo nangjak. Norok le tabuk se jora tei sabo khlai tongkha kisa swk jana rok manjak de tong. Amo to abo to maya kho hai phano rutuk tongo. Miya ni hoite je rutukmani amo no da ojono mane ang ni hinkha tini je phaidi. Hingke phaiya koi je bono sungkha je nono o je picture himani, je bujan bujan tikrai picture hikha amo tang tei saimaliya. O jaga naidi je horni bo picture tongo, teisa sarni bo picture tongo. Chini je bujani picture nahar o jaga add khai rikha. Amo chung tei saimaliya. Amo da ojono sungkha je komse kom je nono o WhatsApp thike je himani photo, chini photo je tukra tukra khe rihimani komse kom nini thini number tongna. Amo je o number ni through teno o je borok rihinai mo hain saiman thano. Bo borok mo dikhaikha. Nong kami ni de, nini nong kami ni de kwlai bo, o borok. Nong area ni de kwlai. Chini area ni phunuk mano mo. Karon baire ni borok to phaiya koi bo somoi mo wngna ba. Hwnkhe mo gothona no tei norok norok kunu kwrwi. Ujar to nadi pura puri mo ang no khai tong ma hai. Hingke ani manwi no ke mo kunu dino mane proshno se phaiya ja ani manwi no ang se khogwi phana. Mane ani nukhungni mal mata no ang no teisa khogwi phalna hai to choliya. Amo to kunu dino wngya. Amo ke bhai ke phainani amo kunu proshno ni phaiya. Nini sinimung sagar. Ang kha 26 Asrambari Bidhan Sabha ni YTF General Secretary. Acha takhuk, nongni oro je side wall ni samung tangjagwi tongmani. O jaga o it kwmai thangkha hinwi gothona bo norokni bumung kakha. Abo bobo hai kukubudi it kwmakha na khoda khokjakha srai srai khe sai khna rwgwi lukurok. Oro to it kus kwmaya, oro prai na night duty bo tongo. Night duty bo tongo, bo khe it kwmama. Borok biyang biyang photo rok nahawi yakoi, ani Facebook ni photo rok nahawi yakoi, thepai yakoi, atike news o ridi. Hwnkha hwnkhe tabuk je chwng photo nukmani, horo gari khungsa twiwi gari o it rok bo dajak nugo. Aborok le bobo hai nini nongni je saimani. Abo o jaga ni ya. O jagani ya. Abo Komorpur o manager to borok to kam kwbangma bongni. Onek jaga tongo borokni kam. Hoite pare borok bong dai bono twi ya khe bo kubun jaga phano mal rikha na kiba. A photo no tisa ya khe borok phai to sanja wng thangna phainai rok. Borok gari office ni borok nai di driver ni photo bo kwrwi. Borok sudu gari simi tisa o. Ta borok gari boroni tisa kha ta hin sana ba. Hingkha khe te nong oro ni je it dungjak ni, it dungjak bo mangpili khokmani hingkha khe horni do. Hingkhe je o short video chwngno je manmani, abo wngkha phiyaba salni khaipilai wngwi tongo, match khaipiya ta. Hingkha khe video rok sab rok khlai kana hai nongni le ukolog kebo da nongni basa chini sana tangkha chini sotru tongo. Sotru tongo de bati khaila. Bumung rok bunani, bumung rok sai mano. Mane sabno kisa wansuk kha, tabuk ang rok saimaya. Tabuk abo ang saimano muchung ta. Mane bo borok khaikha abo. Hingkha khe oroni je gothona bo norok kunu kwrwi? Chwng oro kunu involve kwrwi. Nini sinimung kisa rwgwi. Nini bumung? Ang Bon Bazar ni vice chairman. Bon Bazar ni vice chairman. Bumung khe? Debbarma. এখানে site manager. আর আপনি? আমি সমেশ দাস, গাড়ি ড্রাইভার। আচ্ছা, কোন এই ইয়েটা, ঘটনাটা নিয়ে, এই আচ্ছা, ঘটনাটা আমরা গতদিন, গতকালকের কি একটা মোবাইলে একটা নিউজ দেখি। তো নিউজটার মধ্যে এখানে আমার ছবি আছে, এখানে আমরার এখানে ভাইস চেয়ারম্যান তাইনের ছবি আছে এবং ডাকনাম গোবিন্দ, কিন্তু আসল নাম, তার নাম সুনীল দেববর্মা। তাইনের ছবিগুলো দিয়া কে বা কারা একটা আমরার ইয়েতে সাজিশ কইরা একটা ইয়ে পাঠাইছে। তো এই নিউজটা দেখার পরে আমার এই সাইটে বাইটে কাজ, ইট চুরি হইতাছে বা ইটাতে চুরি করতেছে, যেমন গোবিন্দ রায়, এমন কিছু ঘটনা হইছে। কিন্তু যেহেতু এখানে আমি সাইটে ম্যানেজার আছি, আমি প্রতিনিয়ত এখানে থাকি, আমি এরিয়ারই লোক, এবং এটা দেখার পরে এখানে আমার নাইট গার্ডও আছে। যদি চুরি হয়, নাইট গার্ড আমারে কইব। যেহেতু আমার সব কিছু ঠিক আছে, আমার মালিকও প্রায় সময় আমার মালিক আইয়ে, তাইনও দীর্ঘদিন কন্ট্রাক্টরের সাথে যুক্ত। যদি কিচ্ছু হইতো, আমার মালিক অবশ্যই আমার কইল নে। তো এটা যে সময় কইছে চুরি টুরি, এরপরে সিমেন্ট চুরি, আমি কই এটা তো প্রশ্নই আইয়া না এইসব। কারণ আমার যদি আমার 100 ব্যাগ সিমেন্ট থাকে, আমার প্রত্যেক দিন আমার কত ব্যাগ সিমেন্ট লাগতাছে। আমার একটা যদি আমার রেজাল্ট একটা ইয়া পড়বো টোটাল, আমার আজকে 8, কালকে 10, এমন করে আমার লাস্টের দিকে আমার 100 ব্যাগ আছে কিনা, যদি কম থাকে তাহলে আমার এখানে চুরি হইছে, এটা আমি বুঝতে পারুম। এবং এটা একটা গোডাউনে আছে, যেটা গোবিন্দর এখানেই আছে, এটা আমি অলরেডি আমি পাইয়া যাবো, এটা কোনো চুরির কোনো চান্সই নাই। এরপরে ইটের ব্যাপার, যেহেতু এখানে আমার নাইট গার্ড আছে এবং আমার যদি ব্রিক ওয়ার্ক, এখানে আমরা ব্রিক ওয়ার্ক করতেছি, আমি ওই সময় ধরতে পারুম যে আমার এখানে কই হাজার ইট আইছে। আমার একটা হিসাব আছে, আমার অত হাজার ইট আইছে আমার সাইটে। আওয়ার পরে আমার এখন এখানে কই খাম আমার ব্রিক ওয়ার্ক হইতাছে, তাহলে আমি খাম অনুযায়ী যদি আমি ইয়ে করি, ডিভাইডেড বাই করি, তাহলে আমার কিন্তু পুরা ইট আমার আয়া পড়বো। এখন আমার এখানে ইট চুরি হইছে কি আছে? তাহলে এই জিনিসগুলা যে সময় আমি শুনছি, দেখছি ব্যাপারগুলা, এবং একটা কল ইয়ে দিয়া দিছে, আমি কিন্তু ওই সাইটে কাজ করাই, এবং এই ড্রাইভারে আমার অন্য সাইটেও কাজ করে, একটা কমলপুর সাইটে কাজ আসলো। কবে রেকর্ডিং এটা? এটা আগের, এটা বাস মাসখানেকের এমন একটা। তো এই এমন একটা রেকর্ডিং আসলো, তে তাইনের মনে হয় ইয়েতে এমন বাড়ির লেগে এমন 50টা ইটের মতো নিয়ে আনিসলো। আর ওই সাইটে আমরা সিমেন্ট আছিল, আনছিল, এমন বাড়িতে কাজ করাইব, আমার কইছে না। এটা আমি কোন গোবিন্দ এটা? এটা গোবিন্দ, এটা অন্য, আমরা এখানে একটা লেবার গোবিন্দ আসলো, এ একটু দায়িত্ব হইতে কাজ থাকতো, তো তাইনে। তো এর লগে মনে পরামর্শ মনে করছে, কইয়া দিছে, উনি আইছে, আর বুঝছে না ব্যাপারটা। তো আমি কিন্তু লাউড স্পিকার দিয়া অনেক জোরে জোরে বকা দিছি, সাইডে বাইটে লোক আসলো। এখন কে বা কারা এটা রেকর্ডিং করছে, করার পরে এইটার দেখেন এডিট কেমন করছে, ফটো তুলছে রাত্রে। আচ্ছা, এটা আপনার রেকর্ডিং নি? হ্যাঁ? ওই যে রেকর্ডিংটা, এটা আপনার এটা আমার রেকর্ডিং। এটা আমি বকা দিছি, এটাও সঠিক। আমি ওই ড্রাইভার, এটা আজকে না, অনেক দিন আগে। এটা কিন্তু বেশ কিছু তো শত্রুতা আমি থাকে, আমরা পিছনেও লোক থাকে। ওইটারে আজকে এইটারে আইনা এডিট কইরা এইখানটাতে এই এইখানের ব্যাপারে জড়িত কইরা দিছে। কিন্তু এখানে এই দিনে কার লগে কথা কইছে? ওই যে রেকর্ডিং ভাইরাল হইছে। ওইটা আমার এই ড্রাইভারের লগেই। আমার সাইটে কাজ করে। এটা আগে কথা হয়েছিল আর কি। আগের কথা। আগের কথা এটা। তাইলে এখন যেটা ওই ইটটা, মানে এখানে তো সম্পূর্ণ ইট আছে। সম্পূর্ণ ইট আছে, আমার সব কিছু ইট আছে। এটা আমি কইলাম যে আমার হিসাবই বাইর হইয়া যাইব ইট। তোমার বাড়িটা কোন জায়গা? আমার বাড়ি হইছে চামুবস্তি বনবাজার। এই সামনে না? এই সামনে, এই এরিয়াতেই আমার বাড়ি। যে আপনি আমারও বোন বাজারে বাড়ি। যে আপনি বলবেন এই ফটোটা নিয়ে আপনি একটু ফটোটা বলেন তো। নিয়ে যান, আমি তো আমার যদি ফটো, আমার গাড়ি লিয়ে যদি আমি আইতাম, তো আমার শুদ্ধা ফটো উঠাইলো না। আমি এই জায়গাতে আইছি না, কারণ আমার গাড়ির ফটো উঠাইতেও পারে মনে হয়। আমি তো আর এই জিনিসটা অতটা বুঝি না, মোবাইল সম্বন্ধে আমি জানি না, বুঝি না, কেমনে দিলাম কথা বুঝি না। কোনের আসলে ফটোটা এটা? হ্যাঁ? কোন জায়গার ফটোটা আসলে এটা? এইটা তো আমি কমলপুর যেন ইয়ে করছিলাম, ও কমলপুরের সাইডের আর কি। আচ্ছা। প্রায় 1-1.5 মাস আগে। এই ফটোটা কেমনে পাইছে তারা এটা? অন কে বা কারা দিছে, উঠাইছে, তো আমরা আর জানি না। 50টা ইটার আর কি, মানে লেবার টেবার লামাই দিয়া লই আইতে গিয়া গাড়ি তো লোক আসলো আমার গাড়ির মধ্যে। এই আর কি। ঠিক আছে।